He podido pensar que la vida tiene más sentido que el ambiente de un bar. Más de 30 cumplí y agradezco a Dios que en esos años casi nunca caí. El amor me salva esta vez. No lo voy a dejar para después. Debo reconocer que sin mi pasado esto tan bello